na TikTok account ni VTFM. Ndano ekanda vako tatokomingo na nona serikali ni Valentine's Day kaua na numa me una waseto kani weekend me vakani ndamaro takatiko na Valentine's Day ana singa benaka ni kwa. Yendi na sarasali kakamburaki ni VTFM nisa kinta bagitali na bewekani ena wasaninga una ni mbongi keiko ena mbongi vinaka indai na nondaru serikali na mbongi vinaka indai dono bekanta wakutokomingo endona serikali kaua na numa mendarongo da bata ena mbongi vinaka indai mevakani ndamaru takatiko na Valentine's Day ena mbongi vinaka indai serikali ngoto ngabe kenda o mini tudhama wakatongo kena rorongo au bakati loki na be yabu tambu ni mbula na lewe viti au bakati loki na be yabu tambu ni mbula na lewe viti radhori bata nongu mbitu ni ndondomo me moya ni na kena mbili na itala no ni nongu vendomoni mbau dhabatu na kena siwiti katumba ni nongu ndondomo e mukweti kwa vinakatu na kena indi na ikatini kavani Februari kilaitu ni bulai sevu au na tauri ko matua ndolumani niko suindina ni serengu loma ni utongo e tongai na dhamu me dhava ni oti na nongu idhengo Happy Valentine's Day my love vina ana vengara vilevu na movanua ole mbutuka e na ngole vakangande ngono koya e ruita le nyungalala tu me vakana mbembe au mbongi ndo mai na nomo partaisi na nongu siwa e sama itanre mayembeti tu nambuda ni vendomoni na nongu ndomo tekivu mekanre songo ni kau matani ngone nomu yavu me udhuru me au mbula kede mbula re turanga na tui wainunu na kana mangiti wakaivua ka vedhurite na kiana waibubu e visuki tovu na nongu siwa ni kiana badha e vakadhaulu Darundambe beya wake na mbongi ningono ni moli na matangu sabi suki no mitovo e rui mosi mataini siwa en raba wale ni odhuwaratu na nomu taliboni yasini wale au rerendina ni kena sotia e rayan rawawoki mataka dhadhani singa kwa yasa iya na vaka sasolo na imbili ni mua verto na turanga me mua leso na itostoso au senga tali ni reviko me adhava na ngona ni vaka bondo na siongo na turo matua me kuwa tali ni ngai tasoro na wasa me sokoti me ulesu mai nongu ndela niavu. Lama ni wanga au ndavo voli e vovotu lesu na irirai ni matamu. Vuso ni ua au waka saraba kauta lesu yani nongu waka nananu sa waka irongorongo na tosongo ni usadhoria rawa endua na salu. Rua saiba ndua dhia mbudhini kina na vendomoni ongo e abutaki na loloma ka kena dhina na karisito. Vengi rite na visinga ka mea dhaba ni sambuto wakanga usaraba lesu na yalo na sapiling mo. Siti ni soka erui kemkamidha me mai tomani na nomuvuli. Mai ivuki televi ko ni sengau na tu ni vei musumusuki. Awa vida waka matau na vendomoni ongo me na kua ni ngainrakusi nomuvuli marama tauvu e samai suruta na busi. Wana mbaki ni nero soko e sotabibata na kena rakidha, kena ikelekele ubia soroba ni wanga ngo e rui borbora. Ni wasa ngo e rui borbora, Mota ni mosi e lauti yau kau nrekatira kevenga, au tavake tale ilangi ni toso ngo chioba muningailawa. Wala ti semba inongulewa e na undolu ruasanga vulkarua. Ni votu e vidana singa me tandu mai na ivakambula. E na wabo au dhingoma kongiri nongu molikola noke ni mosi kosan raketa ni kuni taki nondaru ulumatua. Wekaya dhoviko sakilai e na nomu lamanivale. Tuku mata nindavu ini sa dhingomi na nomu nganganre. Na madhala mai vali nimbula nongu mara we vakarua takitale soli nikalo wekendaru ne okovea voli na ngone tangane. Vei bongi kede ondo numiko maivuna me umwada yanra au mwada mbeka wakaura randau kaya na tukanda. Na lomangu e ora voli ka keli raki nongu waka sama ni una numa nondaru vendomoni sayado me waka vuana. Au wata lango me kotiko mai ena nongu lamani vale. Bongi koya e katambuto mata i tamangu mendaru ndambe. Au ngunu waini mbele wakadhana nongu tanga e vuambale kito na turanga nindelana na tosongo etinia ngana mate.
E songo bata mai na nongo vuvale me sana kau na kemu itukuni. Tumberi bata na kamu nanga na nongo dhala me na mbuluti. Venga rabi e talan ronro kena waini vanua me vakaraungunubi au na katona na kena bosa me nondaru iwola ndusi. Tega vuna vuvale kinda vakitue na mbula ya babala. Nira vakaleuta lesu mai na nondaru vingau na makawa. Daru sataba na londusi ramani kaya ni utawayanga. Vaka musialo na weni ngusunra na nonraweli e ruinganga. Roa seba roa tolu ndaru dhambe kosoba na kena veivula. Nei ka tolu ni sebi te amba ya dhobi mai na kena ya ua. Tatuki mai na ivande ni mosi ko posota loi nongu mbulikula. We welcome you my baby boy. Vinaka saka tena itumbuna. Iwala tambu e vola ni vuni kete isau ni dhaka vinaka. Nei karua leini ngone ko waka sudhuma i nongu marama. Dei voli nondaru vindo moni ni savua ka waka votukana. I'm forever yours till my last breath. Really love you tina i nongu yadha. Na kengu vundin reu ni ambaki tumbukina nongu marau. Vinaka baka levu nongu kalou na nomu ni soli veke rau. Lauta na utongu na kemun rau irirai ni nrau vitira na vei senikau ni veru ngudi vinaka tunanra sare i nongu maramatau. Na singa ni kua andon duatani ka kelele vutu i vuravura. Dandonu e tu na Valentine's Day na siviara wakaivua. Veo tela e roso, vali ni vina dui roka, e nambongi ni kua, DJ au kere sere me wakasangare manda o tamai la sarusa. Na taki leila ingo, raveo e kani me sa mundu. Rimbimbindi na singa ni kua mai wakabuna me undala ngusu. Au loloma yani dha kauni tambua na ndel ni soso sara mai wainono. Dhiri au na loloma nei mungami. Happy Valentine's Day nongu matabutu. Na valevu mini tu dhama na kena vaka utingo mai na serikali totoka e na mbongi vinaka indende. Ebi kimni kat sar na veo kani ani ando vatabuli tingo mai. Totoka vaka uti sar na keno ya. Rungo dhira otoka bikenda e na mbongi vinaka endai. Kami kasar na veo kani anu itaka ni marota kitu na kena rongo titabi kianda na serikalo ya totoka baka oti na itala noa ni vento moni aroma imbuzi na rona veo kani aro watalo takiti ko na serikalo ya banu ni vena kalevo kami kasar na veo kani oni marota kitiko na Valentine's Day and ambong